Kodi mkulu wina zamuonekera kuchani ku ntchisi komwe ati iyeyo anakaba mbuzi nde wapita kaba mbuzi yonchija zapezeka zoti anthu atani amugwira unali madzulo amugwira yambaniro kummenya atayamba kummenya mwamwayi kunabwera chani apolisi mudziwa kale mmene Malawi wafikira pano nizakuti anthu akangogwira wakoba kumakhala straight kutitengera lamulo m'manja mwawo basi ammenya pamene azibwera apolisi atamalizika kale atangosala pang'ono malizi nde uyoyo mkulu zinapezeka zoti chani kunabwera apolisi kuzampulumutsa iye abwera apolisi kuzampulumutsa iye nchija zapezeka zoti watengedwa pititsidwa ku polisi mkulu witu dzina lake ndi Collins Kalanda iye ndi mmodzi mwa anthu aja amene pa 6 July apresident anakhululukira kuti awo ali ndi makhalidwe abwino akhoza kupita kubwereranso kwa azibale awo ndikukayambiranso moyo wanyuwani woti asakakhalenso moyo umene amakhala kalekale woti nkupalamulaso kuti akabwerenso kundende ayi komato mkulu kwangothatu masiku olo mwezi sunathe kani masiku 10 amenewo kaya olo mwezi sunathe pamenetu anakagwidwatu ati kaya akufuna azeba mbuzi ndezapezeka zoti anthu okwiya ano anati amenetu basi tingotani tingopha basi ayamba kumenya iye kumenya yonchija apolisi afika pamalopo nkumpulumutsa koditu akalanda omwe amachokera mmodzi mwa achayamba kwa mfumu yaikulu Kalumo akuyembekezeka zokalowa ku khoti kuti akayankhe mlandu watsopanowo sinanga milandu yakaleja anakhululukira apa nde aziyembekezeka kuti akayankhe mlandu watsopanowo komanso ikuonetsa ngati mbaleyu ufulu wamuthira mwachangu komanso ufuluwo samaufuna chifukwa kadakhala amaufuna sakadapanga mbaleyu zikuonetsa ngati ufulu samaufuna ndizo wakathiranso kuselo komwe akuyembekezeka zoti akayankhe mlandu tsiku limene azakalowe ku khoti kuyankha milandu yatsopanoyi chifukwa yakaleja wakhululukira pamene ndiye mapiro nkhani yathuyu osapanga subscribe kuti nkhani ngati sizikupezani kufika nthawi imene ndikubwereseni nkhani ina mwakomanuzi.